Зандан Жуу шүтөөнтэй Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ойн баяр үргэнөөр тэмдэглэбэ. Дасанай түүхэ 1820 онһоо эхи абадаг. Аяар 6 жэлэй хугасаа соо барилга эмхидхэгдэжэ, 1826 ондо Дамчой Равжалин гэһэн нэрэтэй болоо бэлэй. 1937 он болотор энэ дасан буддын шажанай ехэ түб байһан юм. Иигэжэ одоо бидэ 200 жэлээ дабажа, буддын шажан абаһанай дараа, одоо бол тэрэ Будда бурхандаа мүргэжэ байхадаа, энэмнай юунэй хүсэ, юу шадал бэ гэхэдэ, Зандан Жуу бурханай. Хүн зондоо хэлэхэ байнам, бидэ Зандан Жуу ехэ бурханай харуулшад, үдэр һүнигүй хажуудань иигэжэ хүн зонойнгоо, энэ дайнда ябаһан хүбүүдэйнгээ түлөө сахюусан уншалгада оруулжа, һанаагаа зобожо, тиигээд лэ саашадань хүн зондоо би хэлэхэ байнам, хуу бултадаа нэгэ эбтэй, һайн байя, үнэр баян буянтай, үбшэн зоболонгүй, баша муу шалтаггүй ябахамнай болтогой. Дасанай ойн баярта зорюулагдаһан ехэ хурал хурагдаа. Тэрэнэй удаа «Цам» гэһэн хатар гүйсэдхэгдөө. Энэ ёһолол хадаа һаад болон элдэб хатуу ушарта асуудалнуудые шиидхэдэг, үбшэнһөө, эльбэ жадхаһаа хамгаалдаг юм. Ойн баярта хабаадахаяа хаа хаанаһаа хэдэн зуугаад һүзэгшэд ерэжэ, дасаниие тойрон горуулжа, һайн һайханай түлөө бурхандаа мүргэхэ, зальбарха азатай байба. Тээ хуу юумэмнай һайн байг лэ, бүхы хадуунармнай, үри хүүгэдэмнай, бүхы арад зон, тээ, тэхэн үнэр баян һайн болтогой. Хочется поблагодарить всех еравнинцев, выходцев и жителей Еравнинского района, организаций, предприятий, которые действительно внесли значительный вклад в деле подготовки и проведения праздничных мероприятий. Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баярай найр наадан хоёр үдэрэй туршада үргэлжэлөө. Шүлэглэмэл болон дуунай түхэлтэй магтаалнуудай мүрысөөнүүд, «Эгэтын дасанай уран бэлиг» гэһэн үзэсхэлэн, «Нэрэнүүдые бусаалга» гэһэн акци, эрдэмтэдэй хуралдаан гэхэ мэтэ хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдээ. Тамирай талаар 93 наадан, мүн тиихэдэ һээр шаалган, шагай, тэбэг сахилга олоной һонирхол татаа. Энэ һур харбаанаар харбажа эхилхэдээ мүнөө жэл боложо байна. Үнгэрһэн жэл Сурхарбаанай лортой эхилээ һэм бэ харбажа. Мүнөө 200 жэлэй ойн баярта, Эгэтын дасанай ойн баярта ерээд байхадаа ехэ баяртай байнаб. Яһала ехэ хабаадагшад байна. Баяр ёһололой үедэ амаршалгын олон үгэнүүд хэлэгдээ, баярай бэшэгүүд, хүндэлэлэй грамотанууд лама санаартанда, 200 жэлэй ойн баярай бэлэдхэлгын хорооной гэшүүдтэ, эдэбхитэндэ барюулагдаа. Ерэһэн олон айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд, уласай мэдээжэ дуушад гоё гэгшын тоглолто харуулаа. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.